Tripura hasteo Kokborok kokni hamkraini bagwi puila kokrwbai motha achainai wngkha Kokborok Sahitya Sabha. Kokborok Sahitya Sabha 1972 bisio puila songchajago. Taklai bisi bai lekhawi naikha hwnkhe Kokborok Sahitya Sabhani umor phil 54 o yapri sewi tongo. Sathai kwlaio 2022 bisio saltham romwi Kokborok Sahitya Sabha Golden Jubilee panda khlaijakha. Kokborok Sahitya Sabha chengjak phuruni simi tabuk jora Kokborok hamkraini bagwi, kokrwbai hamkraini bagwi samung khlaina tongkho. Bisi brumno bijaprok ha karijagwi tongo, taklai phil 44 bijak bani 2026 o pandani bisingtwi Kokborok Sahitya Sabhani bwkhaktwi bijap kangsini karijakha. A bijap kangsinirok wngkha Simalwk Thanti, Koklop bijap, swinai Bikash Rai Debbarma, Kokborok Kokbwkhalni Khumtang, swinai Dipra Kishore Debbarma, Laibumani Khurio Kokbwkhal bijap, swikha Dipra Kishore Debbarma, Ani Koklop Swkal, Koklop bijap, swikha Paritosh Debbarma, Lama Amoswk bai Thagya, Koklop bijap, swikha Patasis Debbarma, Kormotini Sampari, Koklop bijap, swikha Suprachita Debbarma. O karima panda khlaijakha Kokborok Sahitya Sabhani porton mung gwnang Koklop swikwrwng Nondo Kumar Debbarmani komthingmung bai khlaijakha. Aro manjakha Kokborok Sahitya Sabhani Advisor Committee Chairman Bikash Rai Debbarma, manjakha Advisor Committee Member Padma Lochon Jamatia, manjakha President Romesh Debbarma, ICA tangbedekni Deputy Director, bijap banikni samung humung naikolwi nai swikwrwng Madhusudan Debbarma akosong manjakha. Abo haikheno swikwrwng Romesh Debbarma bai swijak sakphangni kothoma Autobiology of Romesh Debbarma, swikha Romesh Debbarma. O bijap phiyokma pandao manjak phaikha Kokborok Sahitya Sabhani porton mung gwnang Nondo Kumar Debbarma, Advisor Committee Chairman Bikash Rai Debbarma, Advisor Committee Member Padma Lochon Debbarma, President Romesh Debbarma, GS Doctor Biman Debbarma tei manjakha Kokborok Sahitya Sabhani mothani adongrok. Hwnkhe haino hai lamsok phiro Swrangchati TV channel o. Hwnkhe ino nugwi mankhana ani yang gana o bachajak chini Tiprasa bosongni no chini bolong gwnang sir, Sir Romesh Debbarma, swngwi manano lukurok norok Sir Romesh Debbarma sabo hwnwi. Phiya ba kwbangma Tiprasa rokno saimaya tong khna, siniya tong khna, tamo hwnkhe hindi o tabukni ani sak baksa sak chalai rok siniya tong khna. Jodi se sir no sininani hwnkhe boni swijak boi porina nangnai. Sir tangkhe boi swijak hwnkhe sir hwnkhe oro sahitya, Kokborok Sahitya Sabhani kokrwbai president, hwnkhe kokrwbai kwrwng sir, sir swi kwrwng, chwng Kokborok bai swi kwrwng hinwi mano, Bangla rok bai khe kobi rok hinwi hinlaio, lekhok hinwi hinlaio. Hwnkhe chwng khe tamo hwnwi sir Kokborok bai hwnkhe swi kwrwng no ma hwnwi ang puila abo a kokno manjago. Je chwng ang oro phai naikha kwbangma mela berai twi berai twi nukha. Sir ni swimani oro bijap kwbangma no nukha sir ang. Bai oro teibo swi kwrwng chini sir song tongo. Jotono hinkhe jotono sinibai lekhok kobi rok hwnkhe phakle bukhugo phaio. Bo swi kwrwng hwnkhe doi doi aswk siniya saimaya wnglaikha. Jai hok, je chwng khwnalaiyano chini tabuk borom gwnang chini sir kokrwbai bosong tamo sir? Kokborok Sahitya Sabha. Kokborok Sahitya Sabhani. Kokborok Kokrwbai Bosong. Kokborok Kokrwbai Bosongni President Sir Romesh Debbarma bai chwng kok salainai bini o bijap swimung rokno twi sir lamsogo Swrangchati TV channel. Ang bo ani phasingtwi tei Kokborok Sahitya Sabha, haiya khe ba Kokborok Kokrwbai Bosong ni wngwi Swrangchati no lamsogo. Hambai, norok phaimani bagwi. Tei chwng tini to oro kuthum laijak, tamni hwnba tini to oro taklai 44 bijap banik ba mela oro choli tongo. Tini 8 days, 2 tarik ni simi tini 9 tarik bai mela Agartala bijap banik oro choli tongo. Hwnkhe oro chini to actually boi Kokborok Sahitya Sabha othoba Kokborok ni twiwi nai boi je release wngmani ba khulok rwjakmani abo chini slot tongmani 4 tarigo. abo joto Kokborok swinai khainai joto organization o salono jotono release khlaio. Hwnkhe jai hok, a salo ani bijap je swimani abo sokbailiya, berkha, aboni bagwi tini omo specially kangsa omo tini release khlainani thangwi tongo ba khlaikha. Hwnkhe obo ani sak baithangni swijak ebong ani sakno twino, ani life no twi, ani langmano twino omo swimani ang. Bijapni bumung? Bijapni bumung hwnkhe Sakphangni Kothoma, hwnkhe Ingraji bai khe autobiography. Sir, nwng mane proti year to oro bijap mela wngo. Bijap mela wngo. Tei nwng bosoro kangbuso swiwi release khai sir? Bosoro kangsa to ang motamoti khlaino phaio, hwnkhe aswk kwbang to swimaya, tabuk jora bo rimaya, bibhinno samung rogo engage tongo, hwnkhe taklai omo ang Sakphangni Kothoma ba autobiography ani nijini. Omono twi swikha, hwnkhe goto baro hwnkha hwnkhe chini Ingraji bai khe riddle, othoba Bangla bai dhada, tei Kokborok bai khe kok phemlokmani. Omo goto samano o bijap release wngkha. Goto boi mela ono, goto bosoro ba thangnai bisio. Taklai hwnkha khe omo ani sak baithangni autobiography no twi swimani. Oro ani chwrai phaikini simi ang tamo tamo wngwi tongkha, tamo tamo khlai phai. Ani je muitu manmani, ani je simani, abono bebak manwi no to swi maya, je aswk ghotona wngmani. Hwnkhe je muitu manmani hwnkhe important, omtwi rokno twi no swijago. Hwnkhe aboni logi omo duita part oro. Ekta hwnkha hwnkhe life no twi, tei kaisa hwnkhe foreign tour. Goto baro ang bidesh o beraimani, mane foreign tour khlaimani, abo second chapter o tongo abo. Goto baro ang o thangkha family twlangwi Singapore, Bali, Indonesia ta, hwnkhe Kuala Lumpur, Malaysia. O kaitham jagao ang gurimani, aboni, abo second chapter o abo swijak tongo. Hwnkhe abo bo ani life ni ekta part no hwnkha, hwnkhe ba abo kaisa aro khlai rwkha ta, attach khlai rwkha. Ei omorok no ta, ani chwrai phansini to bibhinno samungo jeta puila lekha porinani muchungmani theke school o admission namani, hwnkhe bibhinno songothon rok bai involvement tongmani, bibhinno chhatro songothon, bibhinno political songothon, hwnkhe social work, amtwi samung rogo ang bishes khlai involvement tongo, hwnkhe ang to sebok hisabe ONGC o agi khlaimani, tabuk retire wngjak. Prai 6 years choli tongo ang retire wngmani, goto 2021 retirement wngo ONGC ni. Ang 84 ONGC hapmani, 20 o ani retirement. O ONGC tongphuru ang SC ST, All India SC ST Employees Welfare Association hwnwi ONGC o songothon tongo. Hwnkhe aro bo ang bibhinno podo tongwi nai ang samung tangkha, nijini bagwi, nijini, tamo hwno, community ni bagwi, nijini society ni bagwi, hwnkhe Tripura hani joto bibhinno interior jaga rogo thangwi chwng chubachu khlaikha, bibhinno school rogo, hwnkhe bibhinno, tamo hwno, organization, NGO, yapri rogo chubachu khlaikha. Hwnkhe last o hwnkhe ani retirement, just before retirement, aphuru COVID-19, jeta corona virus hinwi phaikha aphuru, 19-20 haiya diba? 2020 o no bishes khlai abo lockdown rok wngkha, abo jotono sai mano. Hwnkhe o aphuru prai 11,000 family no chwng aphuru ration rwui nai chwng chubachu khlaikha ONGC ni torop theke. Abo ani pocket ni ya, ONGC ni fund ni theke no chwng abo ONGC ni sanction khlai, approve nawi chwng chini jara aphuru lockdown period o mai machaya wng tongkha, rang tong phano mairum pai maya, ba mairum tongwi bo hati haba kwrwi, o amtwi rok bibhinno problem aphuru lockdown period o. Nini o sak baithangni bijabo swimani jaga o je autobiography, o jaga o nwng o patimung rok je Omorok tongo, o COVID-19 ni Je painai omo paiphai mano haiya de ba? Paiphai mano. Paiwi sandi a wng korokno boi rokno naiwi mano no. Aro sudu abo simi ya. Hingke o je association torof theke chwng je help khlaimani borokno, ONGC theke. Abo bebak no aro swijak tongo, bebak tongo. Ani life no je gothokmani je service life o hingke porimani, ang bo jaga porikha, borok borok porikha, tamo wngkha, tamo sokha, bebak no aro reflect wngjak. Hingke abo jara jara ani life no tei kisa obo saimanna muchungnai hingke abono follow khlaikha hingke saimannai. Abo sudu ani life ni simi ya. Aro to ani swrwngthai tongo, swrwngthai tongo hingke abono naiwi swrwngmung painai. Swrwngmung painai aro bibhinno record Tripura ni, even world ni bibhinno information mannai, Tripura ni information mannai, chini community Tiprasa rokni sombonde bo sai mannai, hingke oroni indigenous level theke jeta agitation wngmani chini Tripura hao, chini ADC mannani thangtini tamo wngkha, tamo sokha, hingke bibhinno chhatro songothon, bibhinno political chini indigenous ba regional political party rok tam tam khlai, bo tam tam political party tong. Omtwi rok bebak no aro information motamuti ekta aro khaijak tongo, swijak tongo, abono follow khlaigwi sai mannai. Sir, nwng tabuk khe twi koita omo hai bijap swikha? Ang puila to kaibrwi bijap swimani kwlaio. Puila khe Ambedkar no twi ang kaisa bijap Kokborok bai swikha. Aboni yagulo ang swikha Rajmala. Chini Rajmala no sir nwng Kokborok bai da abo convert na, Kokborok, na, Roman script bai, na, Kokborok bai khe. Haiya, haiya, abo English bai no swikha, English language bai no swikha, tamoni hinba hingke Rajmala hingke to Bangla bai swijak already tongo, market o tongo. Hingke Kokborok bo Bangla horop bai swijak onek borok no swikha, Rajmala twi nai. Hingke ang ani uansukmani hingka khe ang Kokborok bai swikha bo, English bai swimani karon hingka khe phatarni borok rok phaikha hingke boi rutugo, English version ni boi rutugo, hingke Kokborok borok buchiya, Bangla bo buchiya. To aboni bagwi ang uansugwi ang chini Rajmala no ang English version bai ang abo swimani ta. Hingke aboni yagulo ang kok phemlokmani kok swikha. Aboni yagulo khe tabuk ani sak baithangni twi autobiography ba sakphangni kothoma mung rwui title rwui bijap swimani. Sir no tei kisa sir no kok kwchar rina muchungo, abo ani bo muchungmani. Sir, tabuk to kwbangma no baksa to je digital jug wngwi boi porna rok baksa aram nangjakya. Kwbangma no nugo chwng, college o porinai rok phano ba sebok khai tongnai rok phano ayang ayang hwnkhe chwng mobile romma nugo ba laptop romma nugo, computer ba digital jug ba. Hwnkhe omtwi rok nugo, hwnkhe jodi se norok hai mane kobi rok, norok hai lekhok rok, lekhok rok ni norok je swi kwrwng rok ni o swimung, o boi rok no mane naikha hwnkhe ba nainani bagwi mane nwng tamo sana muchung sir boi no twiwi? Boi mane boi ni kuno alternative kwrwi. Boi hwnkhe kaisa chini phan, kaisa shokti hinwi mano. Chini mokol kiyogo, hwnkhe chini simani teibo chwng lama mano, mane giyan, jeta Bangla bai khe giyan, knowledge wngo, knowledge wngo. Aboni bagwi nwng practical nwng manna muchung khe, knowledge manna muchung khe joto poridi aswk manna hinkhe nwng jeta chwng tabuk digital jug nwng jeta samani digital jugo chwng onek borok no tabukni generation rok avoid khai tongo ba aswk eko interested wngjakya je bijap porinani. Kintu nini je Google o phano search khai naidi, ba nini internet o phano jesa phano khai di, kintu boi o thoroughly jeta swijak, karon ekta page o nini requirement nwng hoito naikha Google o search khlai, aboni answer simi se mannai. Hwnkhe throughout the knowledge, mane boi ni je aro to shortcut se mannai. Aro to shortcut se mannai. Kok ba author je swi kwlangmani bo tamo muchung, abo puilani simi pori paithak jora porikha hwnkhe aboni teibo aro rangchak budol mannai ba knowledge mannai, giyan mannai. Aboni bagwi swnam mannai. Joto poridi aswkno knowledge wngo. Hwnkhe nwng avoid khlaikha hwnkhe bo nini knowledge bo limitation no tongnai. Aboni bagwi ang suggest khaio ba ang koina muchungo tabukni kwtal generation ba jara bai mane porina muchungnairokno ang teibo kaham khe poridi, teibo swidi. Karon chini Kokborok o tabukbo si sufficient swijak kwrwi kho. Tei tabukbo demand onek tongo. Aboni bagwi swithai tongo, swina thangkha hwnkhe nini to bibhinno author rok ba jara swikwrwng bongni bijap rok porina nangnai, nangnai. Nwng simi swiya khe tongya le, bahai khe swila, ekta bijap swina khe bini bukti bukti kaida na, abo khe knowledge na, nwng haino swiya khe tongya le, bini bagwi nwng tabuk nok swnamna hwnkhe bini pala nango, bera nango, nukhung nango, haiya diba? Abo ekta kaida tongo. Hwnkhe o kaida rok swi khe se sio ta. Omoni bagwi sao je poridi, sidi, teibo swidi, buinobo o kokno sadi. Teibo omo awai khlainani dorkar, swinani dorkar. Hambai sir, belai kheno chwng jora rok mankha hwnkhe sir song bai teibo kok kwbangma salainai norok bwskango, chini chwng mangpili tisawi phunuknai tamgwi hindi, borok hai borok rok tabuk bo je langma tongsak tabuk to age bo bangkha. Hwnkhe sir song je kwthang tongsak borok phunugwi kwlangnani muchungo tamo hindi borok munuiso chwng chwrai kok manrwngni simi kok manphuru simi kok swrwngkha hwnkhe lekha porinani je thwiyasak swrwng mano. Wansani kok bai kaisa tongo sir, o Bangla kok bai, jotodin bachi totodin sikhi hino. Hwnkhe chini Kokborok bai bo chwng jotodin chwng je thwiyasakno chini swrwngmung paiya. Haiya diba sir, Kokborok bai hwnkhe chwng jeswk chwng banchiwi tongo, chini o langma tongo, chwng aswk dino swrwngwi bo mano, swrwngmani kuno lama paithakya. Na, swrwngmani bagwi kuno umorni bo limitation kwrwi. Umorni bo limitation kwrwi, tabuk sir chwngno borok khwnai phurwi tongbaikha kaisa. Hwnkhe nai naidi, borok bahai uansukmung naharwi borok retiring paikha sir, chakri, bini jibono chakri sebo khaikha, porikha, sebo khaikha, nok nukhung choliwikha, bwsa bwtwino bo jotono no rwng swrwngo kwrwng kwrwng khaibaikha. Tabuk last khe sir chwng muchungkha, uansukmung naharmani belai khe belai kheno kaham tangwi achugwi tongya karwi omo hai kwlaino. Tei bo kwtal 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 borok rokno chini bwsa bwswi bwthai je borokni o duniya tongsak swrwng thangnani bagwi bongni o uansukmung tangwi ni borok se kwmai thang phano bini swrwng, bini mukumu, bini swimung, bini rwngmung kwmaya, jemon chini tabuk Rajmala rok tongma hai hai de sir. Abono chwng bujina nango, swrwnglaina nango, porilaina nango. No, jora mankha hwnkhe sir songni je swijak boi rokno norok twlangwi poriwi mano, sir song bai malai mano. Rajmala swimani ani sir. Ko Ingreji swimani teibo karon tongo, karon tabukni chini Tiprasa rokbo, generation kwtal rokbo English medium rogo porio. Hwnkhe Bangla bo kwlai wngjago ta. Hwnkhe abono bo uansugo ang. Belai kheno hambai sir, hwnkhe chwng kok salai phini ulo.